Ay, so grabe yung ulan, oh, sa dagat, oh. Oh, grabe, oh. Oh, maampas yung mga ano, yung alon, no. High tide siya, guys. Ano, oh. Kita nyo yan, oh. Galit ang ano, oh, dagat. Oh, grabe, oh. Yan, guys, oh, grabe, oh. Oh, yun, oh, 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 mampas na. Guys, oh. Oh, galit ang dagat, oh. Oh, yan, ah. Oh. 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 Grabe ang dagat, oh. Galit, oh. Oh. Yan, dito lang yan sa Bilosco, Opatia. Sa Reka. Oh, grabe. Oh, wala kasi magawa kaya pag-alagala lang muna. Yan. Yan. Yan, guys, oh.